Tusikie. Mwanchumuliria Ndizi TV na kwale nilwene ase entunda yende entunda ya gatatu ime yomoroberio wensake buna naika kubatebya nigo turachikonyora omogeni ime yesterdayo nomosemia na boigo nomomanyi amangana yechisemi asengencho nigo aberiga koba omorokia gwiskuru ye secondary na boigo chiskuru chobo bundi ase aberego sanga na barabu ase na bwate umanyi weime na boigo nigo na enere agenda chekoirania okobo ase akorua ase kumonchumuru Ndizi TV kendera kotengera Ndizi TV na bugwansumu Gusii na bukwenda otobwati kotera asumtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News mbogotera ase namba ito ya SMS 0792192834 ase kubago sangana intwe ekerengereri kiao emambi yabo no mogeni ito bero ikirana ime studio ontengera ni bwali abene kumwarigania bene tobendera tugusanga nere. Good morning. Good morning. Wakire buya mwalimu. Wakire buya. Mwaito mwalimu koro mwalimu niko kogenda koro kwa omwalimu. Na banga kwa litagire abanta sekenyoro niko bakomaite. Once a teacher, always a teacher. Yes, yes. Nabo koro kugo botambe omwalimu. Yes. Na kwa nivene asumuroberio gwensakia emambia rero na kiobogete mambia rero. Abokire buya. Sainomia. Ntoregete nyenchite Yesu. Yes, that's great. Yes. Ona kwa nivene asumuroberio gwensakia na boigo mbali bakora seri chokoli changani. Yes. Mbali bakomaite kolende ase faida yomuriria Ndizi TV. Tumanyango asobo ime ningo Mr. OMAE. Inche Mr. OMAE no mwalimu oritaire nigo na retire miaka 3 yaelire. Na bere ginkworo kechisukuru cha high schools and TVET institutions. Esena akorete gasi miaka 36. 22 years as chiskuru cha high school abesena bete principal. And then gacha TVET institution esena akorete retire as a principal institution yecho. Igo nigo ngusaba nyasaye buye kiarenga kiyo na akorete gasi nje konyora bakongo bonde bwenzi bweke gasi. Ese familia ni nchino muntu we familia ni mbwata abana aba inkuboroka nk'abasacha na bakongire bari over 20 years abana banene yasaye n'abasisineti bagasoma biya ende mbabwate kigasi cyabo ngoikonya bara aho isibamenyete aiga esitore aiga nonka dati yabono intuto mete nsemeri ya Nyabururu lakini original home noga utatigarende ngakiri ya kare abantu bange kuruense meye mu bagende yende intuto kagende nsemeri ya bora Nyabururu abandi bagatigaraga iko I'm feeling at home. Karibu sana inka naende no ninchi naigulenka tonse tolenka ega tiji school kwa bro so minchire chiechi ase okori bwabu no mworokia na nsete koroki mwaka 1985 na nsete koroki St. Paul Sigonga ngakiitwa karukirunga untrained TSC teachers karoki miaka ebere kaende college katomu Nyansiongo High School esinaro eti miaka 6 ngacha Kyoge Girls High School kurwabunga wa promoted to Cardinal Tunga as a deputy principal and later on nkaba the acting principal briefly nkamanya kogenda Gekano Boys as a principal where I was a principal miaka ebere nkaruoro na inajete Gusii Institute ya karukuru Gusii Institute of GIT ajite ko bono Kisii National Polytechnic unere bono nona orogeti miaka ange 14 esina bete dean of students deputy principal administration nende nkamanya ko chikotenenera eskuru kurukwa TVET institution kuguriamo riamo erebo machoge ga dirogoro sengera nona ritaya kuru. All right. Yes. Igondo chinga kwa bero okora obworokia bwao na bo igobokoreri bwao asenchira enkia kigima kwa bero osomia aboroki bwao enga kiri na ringo na bono
you know okogendera nkoro okogendera gukomente kisemi nkoro Gusii na Nyamira nkoro anene sana into ngiro to gotebe songa literacy level okomanya ningoro chinga koro kwabiro konene na drop out y'eskuru abana bakuru eskuru batari kogenda gosoma yabirenke kuna to kwana gabono research eroro nigera around 6% eyirenke sana na ndo sakorora Kisii bono sakogende Kisii anyene chiskuru chire Kisii bono cyo primary ogenda Nyamira chire site ya 700 Nyamira dige bwate chinkera kini bumanyi buro bonene muno kubwa Kisii in fact literacy level ya Kisii nigere 89.5% osakwenda Nyamira currently niye ko ranked the highest ero 99.7% igo koranga abantu literacy okumanya gosoma no kulika na simple arithmetic kwa beiro konene muno kubwenga kiri yabo kale igo chiskuru cha mentire chi institution cha college cha mentire na abana na abangi babutagete babwate nerango yo gosoma na abayiburi mu bwate rango yo gosoma abana bawe ime ya Gusii igo nche nkoranga togendere kabire nento twaro bumanyi mono na barayi baito batubwati sime ya Gusii na bera abegente kiese Gusii okumanya na gosoma Alright, kya ni maitenga aye mata bangi na baraka nga no musayore ani turaba myaka mingi ni lakini ende ani maitenga emyaka aro kwara menyire menge asubo ikobo bwense nabo iko kwabira okora obokoreri bwao baga kwikire kulita emyaka 3 yaetire ni emyaka emengi ekero kurigiria as ekero gukina ekero kurigiria as chinsemo chiri abantu bakosoba baire ba embrace chisemi bose banjira ni chisemi ne chinsemo chiri bataranjira na chisemi nakyo kurigeria ensemo yabali banjira nete chisemi na gosoma amagendero asensemi na bali batachite kubwata chisemechi amaeno gotebanga abali banjite kubwata chisemechi na gosoma obabeke na abali batanjite gosoma etawutire nene na inde nchesenga kiri yane kyara na menjire myaka ese inje na menjire myaka yemenge go ise bono abantu abali tuwakinete nabo batatagete semi ono babwate 90 abatwa impress TSM tokagenderera etabauti ne rosa na yamagenderero ekia inkingo tebera igo abali batata gite gosoma bose tabwate ne rango yo gosoma nigo bachiete SM yende ya yogosira semo ya marua semo chisogoto semo y'ibintu bitabakonye na aba bandu bune ntitwa chiete gosoma tukaremereria nigo tuwa esoboremereri bwite ne nyasaga tokonye bona abantu aba babe na bokoreta botinero semo ya magendero na abali nyona aba batacha gite utata gite gosoma nyoni ki family cyabo na bokoranga stilo bokongumboro esa bana gosoma ikiara baragwa banyene mbanjite gosoma so bana mbayo ba you know oyo asomire ko ruoro it's the grace of the Lord lakini ababande nabokoranga uko babanjite kisemi abana babona baroba agendereire igwita bawutinero esoborogo eko moji kubangi gesuntenkero no burabumboro igoto eso korra kwane mbuya abantu ba impress ogosoma because inkorenta korama agendero ese kinyoro eso mu Gusii ekegera nkwara bete gosomia ekegorikeri ekekoro na boigo ekegorikia bonoiga michando kie kwa rochinga amatukali akale bale gwetera ase chisemi dirikare chisemi njagwata bokongu monoka bisa the poverty level njarengo enene ogotanyora kibesa ukwarengo eyinko bwati nyone kurwesinde kere na somete kuburu 100 shillings fees shilingi 100 ikiarenga kiito secondary school gokore day school bune twarenge kibesa gwakana 900 omwaka lakini konyera 100 gwakana fees ne gasingo kurato manyango wate mwaka na 900 aso mwaka 900 chekero chirengani na matuka bone ngati kibesa chirengani na asima matuka bone kero mbwate 900 myaka eli na bono iga irengo chirengani asama tuka no that ye meaning a 900 chibono chi translate go chabono you are talking about tens of thousands. All right. Yeah, thousands of money because 100 100 elia to konyora chinchi tuka ko kwenda kurigie chinchi tuka kerwa guru mugati yabura
bono you see bono iga 1000 bono actually na translate nga 100 bono iri yakare 1000 bono so ekero bwate 900 you're talking about kwanyora nganza chinde bakire banyomiru barabake onye nabamura bakire ibibarua kitawoni Nairobi bono kugendera nkuarengo obuna bono bono iga competition yabe iroro kiro umuntu nigatagite gosoma aike kiwango gete abari batayigwe ike kiwango kya university TVET institutions ya kiroro obubundi bono konyoranga okuminyoka ninkoro competition so lirikare obokongu arengo wotasemi gwanga obuye bwesemi ninki lakini bona abayibuli abange nabalero ngo semi bara abana babonga SME is a foundation of everything. It's a weapon. Osa koranya rumugako yo the late Nelson Mandela kera ruwete chera 1990 nigatebetenga education is the most powerful tool era nyare go change ekero bwate SME ne weapon yo bwate era nyare go change so na intuboniga abayibuli tuamanyirenga abayibuli balero unlike abakare bamanyire kera asomiri umwana ine ekebaga moire kyogo ichenche na guchenchinse riri kare yarengenga omanya keigo ogendo chigwikonya wono gwikonya okungo kunyarako kubakonya mono kigima so actually transformation yarenge ngora unlike bono yes apwate brenga ogonchirire kwabere gokoba aroro ase ensemo ye sector echisemi no nyanga mbono turochinga abantu mbaenda tukokina abantu mbaenda tukumanya obuya bwechisemi kole nende tebanga makonguta kubura asa matukabono iga makongukia yoroche agendrete konyora aborokiwo naboigo abaibuli ase ensemo yechisemi ase amatuko abono iga well ngansere abalimu obualimu kare bualenge gento buna umontanche tekokora rero obualimu bwabe buno gasinde yose umuntu akwenda kuyirigerie besa asege songo tabatanga yabere buna any other profession lakini kare usakora yange call mwalimu akwiruka bisa koyo no ade skulu akworokia abana paka botuko abakesana bali boyo bona abangi it's not a call it's just like another profession one commitment ya body which is abana be school na okoboro kereria into tebisongo role modeling ya mochiro gutubora in schools esa wanafunzi wanafunzi abana mbabu atobo kongu bwo gutaremereria na igetuye ku discipline kiabodire most schools na kigo koranga amatukarero dirikare nkwa kagura mangana strikes because there was discipline inginje yarenge very straight umwana funsi umwana nigo boetu mwalimu ekere tu akaroro mwalimu agotokera togotenera boli araita to mawikaranza it's not the case today so ense ya chenchiri abana because of lack of discipline obutamanya buyanga okero ibegete buya nabogo soma buya abana batemire kuirengani kerengo gete nabalimu bono nyoranga nyone kisemi nkiri gosoa ikero maite gente kenene kerusi gitu mwalimu kendi gyosi yakogotebia ikero mwalimu takogote gento kebe in most cases nabogo kigwera buya lakini kero bwate igento kunga ibirengerere bitari biya attitude naboko nyoro boko ngumboro ige abana igente na ngogotebinga abana funzi barero attitude yabo nebwende go change ndiri banyaye konyora kisemi cyabo no borokerero buya rende basikabalimu amasikani nabo leta in schools nainde abana bakinire SM kurukunga digital world ebinte binge bono bakukinyora internet otara asoe kirasi umwana funsi yini gakero che internet bosini gama ete gokubwa by the way yeah and therefore ekero komo tebige bono yacha ke challenge in class bono bacha kakwirengana nabalimu bono ikite ikorenda masikani na ndi kwanyora abana bange bagutaka ikiri bataka echi school na kigokorekana demand yabo nigeri igoro unlike nga kiri umwana aganyete atebereriwe so bono nchi isa maoni yane abana barero mbabwende kuira na abayibuli isa abana bare abayibuli barero gukisa abana barero abayibuli mbabwende kuirwa
gotwara egento tokorukunga quality time n'abana babo batoke kinyumba cyabo borokereria abana babo obuya bugotwara discipline obuya bwamasikani nderi ekero bwate ebintu ibere bone koranga holistic okoguro okoro omuntu omugima ebintu byose kwanyara gosika kwanyara konyara kisemi kwanyara goikonya ndi kwakonya society. Yes. Ensemo yende incherake ekiagara ndoche engana yabere koleta obokongo bonene ase ensemo chisemi nane mono ensemo yugonchuriria kwemitandao bose teknolojia engeni nchera ekiagara bono iga omworokia ekerale skuru meni meta aborokia anu mono bali abakonyi baborokia banene deputies obwate chinga gichingo ngwane mono koura abana chisimi komnyokia abana bwate chisimi asengenjo ni gokonyora omwana oyo keralenga nagorire simi na bayibuli baye wekera bone ngambara okonyanga bagorire chisimi na bayibuli bawe esimi yo enalire kwetumika kuri nekera we kase skuru ategunga togosona simi bono konyanga mbali bachibwate bobisi nabo igo okara nabo igo watebirenga engana ya teknolojia yabirige kwene kinga yabirige gukina na ende yabirige kwa abalimu abange obokongwa asengenje barumba bwati bumanyi igore ko chitumika chi teknolojia njira kiye turabe tugutumike teknolojia asenchira endonge aso kwene kinga ngosira tura chisemi asensi tyo Kenya ekiagera ekene nkelinga bono iga ensi onchoreri atekere koba digital. Yes, you see technology negentekia ntoge kana nkirikia negentekia kya toyigire birengererio the world is at our palm lakini enginge tokunyetumia kwansera nyumba uche sukuru nere wente orokereriwe nchengo anserega abayiboli ntwe nto kani bana ngamba agenda teknolojia I think I'll be wrong so kwana boygo lakini inga kiki toko bakisimechi kisimechi toko bagorera abayiboli tuanchira abana mono korengana nganturi korabo bwende bone wese mwana kerare nyumba nesimi bono esimi imbinto kibiroro rako watch ikine kikirekenene mbinto kibiroro rago akoligereri pornography was in education and osakoranga ebintu ebinge bire kisimi ekito bwate abana bakebere ebintu bakuwoje teri kisemi nebintu bya porno bya basaliri so nchin na inkororaiga abayiboli number 1 mbabwente kumanya inga kikiba kwa abana kisimi ndi bakubagorera so that esimi yenyore technology keringia tenyara ko gotanga nere birengerere byo mwana onyora ngo bosari kubwansira mapema kubwe myaka yaye ase sukuru abarimu mbabwenete bonsi pi ko impress wanja technology na endebe part of the curriculum in schools so that te chaka kobegento geko pinganwe school lakini abane school kisimi kirachimba bwenete gutwara ebabwende ni state there should be a curriculum set aside ya technology chileso no dirika to adenge nge timetable ebe set aside for now this is a timetable for internet technology how to use so kirana bana bagosoka banyora mbamaye gutumia technology buya na ende baba guided on how to go to internet use of correct internet and misuse of internet in kia current there should be a lot of guidance yani bamwende kworokereri gubuya ekiagera to batigere igo nchinaro lirenga technology ge kogera abana basire kinyenjugete kiri kimbe esensemo ya technology. Yes, igo abaro kigwa mbabwenderete korokererigwa igoro echinchira babwenderete kubwatia ase chisemi cyabo nabo igo asensemo yoko tumeka teknolojia ase amagima abondo chenga egati yabali babasoime memorobiri on Ndizi TV interesa kemunza nga morning job and visitor John watching live from Muranga ndochebo igo just as balozi Nyanchonori atenga watching live from Nyanchonori milimani mwanchumulio Ndizi TV ni watu andete kusanga nere OMAE John oyore oyokabeire omworokia obeire kakosomia chiskuru chubo undi chi colleges au na boigo orabeire omworokia omonene asi chiskuru au na boigo koba omworokia asi chiskuru che secondary atondete kusanga nere ekerenga gito kemambia lero igoro yechisemi na chinchira au turabete kutumeka ase enseme konekinga tobeto kirania okoboko ase
twa rure nyoranga nere buya nayo mwanchu muri Ndizi TV toko banga ekero kwabere ugo eta subugi muse utambuka kerenge kemo guchia ase kerengo kende ase chisemi kweba ase kwa rure iranyo koboko elinde ebe enchira eye moyo kwene kinga kwabeire gogosira abamino abakorwa ase ekerengo gyanse kyobugi masene ngoba tenga ukenda utubwati wetera asomtandao oito Facebook Ndizi TV News Digital and semo YouTube Ndizi TV News wetera ase namba yetu ya SMS 0792192834 siko sangana into kerengere kia wego wetera asomtandao oito www.ndizitv.net asa otonyora chinsa emeronge vere nainye amatuko atano nabere ye wiki sangana into kerengere kiao ilinto betoko ene kinga tobiri tukubwatira na uno mugusi ilinde kwene kinga tobiri tukorosa chisemi ime yense yaito ya Kenya yes tobito tebanga amakongu na mange na boiga kerama kongwaro oikatobe tukuligia chinchira torabe tukone kinga nkogora tuli obokongu bore ase ensemo yichisemi nchira kichi torabe tukone kinga twabere tugusira chisemi ase orogongo rwagusina bwe guchikinia kurwa sekerenge kemo gucha sekende okay eso gukinia chisemi chia Gusii ekwansiro bogambi leadership into n'abagambi gwansira abagambi banside the MCAs up to the highest level of the presidency inere yinje yameyo kini chisemi inki yakogerabo to ikirenga kibono ya CPC na CBET CPC for this is a lower school and the CBET for TVET and other levels ikibono chisemi chito chire skill oriented chisemi chito ne obumanyi obonyo umuntaire the skill so eibono abagambi baito babwende ko kobeka chinguru esogo kinia chisukuru esogo chiagacha na go chia infrastructure na go chia chibese chiagacha nderi abana babaye bagende comment the population is coming up banyare konyora ntu bwate birasi ebinge ntu bwate facilities inenjire yemo lately nanyore tenga maybe okoba bokongo economy in the country the budget education ya ansire ko irani gunse onye naroche nya naroche buya naroche bataite ko nyera ni inse by 20.7 billion that is dangerous because you go mbara kini education because abana baba ukina ngai baguchi if you are reducing the budget education 20.7 billion te konyare kana kyare bono nguchi ko konyira abana kutanyora facilities in these institutions ikinegente ko start with the leadership number 2 in leadership neta gitege ko integrity okoba okobo mworokererio ese kingenjo kingie sabana aba nderi bakorre bune role model ininchire yemo umaito mwane keraroche egente kieso moibori bose leader nerengo temare kwegera ininchire yemo yoko okoba obote bwogosoma number 3 aba eserekali nebwende kwa kera imichi family chinyinji bwatobokomo the provision of bursaries nchibwene tekoboro so that abana abari batari konyara banyare konyora obokonyi bagendere gosoma naende kerego chensemo esokorra kwane ekyari chi county ne chinyinge chibwato obokongu ao abana ngoso bari chisukuru lakini mbono tigatoke Gusii yeito abana ngoso bari chisukuru abande bakora abande mbagokora abande balikwa abande kabireyo ngakia ingonyare kane sokorra kwane torosie ekerenge kerige kurunga data analysis esigusi tuamanya abanafunzi mbarenga bakorete ki basoete mbarenga bakolire mbarenga banyori kigasi mbarenga bari dropouts department ine konye sane serikali nyore guchigoro ndiri banyare ku address education in Gusii and other areas isuno ukunokora kwane so then na regento kende serikali nebwente ko kwagaja centers of excellence mono chikunyara ko kworokere ebintu gete for example tochigenya Coitorosi Center of Excellence ya marketing
abana bakugana marketing togenda asegete bugirango mata center of excellency of maybe electrical work. So these centers of excellency nchinyare gokonya abana batwara what we call specialization. Specialization is very important as a human person. Gena nkogera kere bumanyi bwa increase bwa genda igoro nenda abana bono production yabengia. So centers of excellence ni chingia sana, so chinyare gokonya is umuntu mu Gusii. Another point, komanya leadership way ne bwente go form a very strong department ya guidance and counseling. Because ikinege ntoke toborete Gusii okay mbiro in schools lakini kitora akorete kubiye chinguru guidance and counseling straight talk inga kia bari bakonyora abana boli ba set aside time for talk, straight talk. Kunyera nangi kyoge gazi na what I was the chairman of straight talk club guidance and counseling mogo kwa na one on one na abana muna bagukina muna moko ba guide abana bekere bagukina bono mbamayetinga OMAE chisemi chitu nchibwente ko komenta wetero bokonyo we chisemi ya guidance and counseling ikini ngente kenene sana kiwe ko in schools so that from there ntogo twara oboremeru obo chisemi na inde I character sumbweta abana batikoenda concentrate in schools. My take. All right. Ishine chinchira au trabato kone kinga tuabire tugusira chisemi ase orogongo ruagusi ase ngencho chisemi na chio ekyobunguo kyobugima na inde funotekote banga ensemi lituruchinga nigo chisemi chire ase ekerengo kigoro onyoranga abantu nigo bagendrete n'abantu nigo babire bagoska kurwa ase ekerengo ekemo gochia ase ekende omaetinga ekero mwaka oyo obaga gochaka ndo abatokoranga amakongu au nale abaga konyora aboro kigwa ase bale goswa ase e class ya form 1 ane mono kwa betokoranga nigo aboro kigwa abange babedo twara obokongu asingencho yokuborwa school fees engane kabage koirera aboro kigwa abange utwara chinkagi chinkongoswa ase form 1 ngakyoro chinga ensemeye yobotaka wate banga amatuka akare njaringi obokongu nabo igo amatuka bono igoro chenga yabiro obokongu naende nga njera kiye obutaka bogendrete ko bahage tango asisemi chiaborokigwa. Well obotaka ese Gusii umaete ne bwate ndode ne binte ne seseniri ne binte binge sana. Obore mimboro nyoro obore nyore megondo ya keire lakini into seseniri ne binte binge. Obotaka nchibuna nkora litangani kabisa bore bongo ime. It's in the mind. Ekiaira if you wake up imokeri tukeri mote event gokora 1 2 3 na boko nyano bwate igento keke konyara gokonye family. Lakini ikaranseri yuko te serikali nkonye aba mwana nko bare tagenda school. Yengi tena ngoteba nekemo ayo muibori ne serikali mubwende kubwaterana umuyiburi akore party yae ne serikali yakore party yae serikali te okonye kire gento so umuyiburi te konyarekana. We have to take responsibility buna abayiburi uno umuyiburi ubwende kumanya jukumu lako ne serikali emanye jukumu lako ibitenge bibibere bibwaterane bisiri obutaka ka abana bakoreki bagende kizukuru sanje that is serikali eru igentegiri kunga capitation to schools ekerani abana ambabore fees is an entry for 1 and other levels no muibori provide the basics you mwana nchimbugera omwana chake koiguobe anya ko ba discouraged binde very very important. Number 2 eserekali nebwenerete esokorora kwane establish igento gekorukunga the yani small enterprises community, these small scale communities yani economies, not communities, economies bono kugenda centers nye mataroga market nero okay abangina na bakorosi binde itaon chi center awo ebinte bi you know SMEs ngo konye kiri raise the economy y'abantu ubutaka bunyara okaraki osira kiro muibori anya gutwara igyakonyara gokonya umwana we nderi baye serikali obuororo na barabu korenta capitation
abana baitu banyare kwenda school lakini my take ntogo tigera serikali kiregento teko nyare kana ikiara nene chukumu ya serikali nene na into abaiburi tateke chukumu yeito lakini aba serikali nere emanyenga abaiburi into bwatu bore meru bwito ngakwa akora banyare gocha batu boost una nabatevis SMEs the economy increase muiburi atware besa yae akokonya umwana na serikali yakonya atotererie abana baitu basome ikine kirato kwa yes yote banga nuko bwatira nende usira chisemi lakini kolende libori yana nkoliranirira ase inchira kiyoro chinga obutakobo bwabere bokwirira abana bange gutekera ni chisemi cyabo obutaka negento gitarikia ikyerekere umwana akuborwa efis kwetera obutaka kyare michion sitebwekaini eyinko reduce the level of literacy emichi obutaka umwana obutaka obo nigakonyora nga ese kisemi kiaye eso korengereri kwaye oiranira inse birengereri takorra moto yende ngata utwara vision okobaki obolemeru bora around umuchi oyo bona nyono umwana oringo mungaini by the way wetero obotaka okonyara nga nyone kisemi kia dropi osakora nyone family umwana okonyago send gukorwe fees go school nyoro ringo nyora chibi wose okonyoro wansire go drop so it affects so igente kenene buna nagate abatanga ninga ngakiyanyare kane tobwaterane abana baito tunyare ko bakonya ikiagerekere ubutaka boro umuchi umwana iruka abaiseke for example abana bakaba iseke before the age of 18 or thereabout bahansire konyora kibese kinchi kingia okubo ubutaka boro umuchi bono kowe ebinte biri essentials bya mobolire akobinyora from another side it comes very naturally kwanyara to expose abana baito to morals chimbe yaba deteriorate mbako genda gusoma so bono intubo takobo asa baiboli wikatobu address na abana to ba make ba understanding and to buati but we are struggling na abana parobo taka as buna nkonyera from my side kyara ninkine to botaka njo monyene okonyera buna catalyst yesongo tatanga gego kobe gego komoyo nga mahambiti mbwene tiko koba bunande bono abana barero bachaye korengere igo nchenkora nganto nyare go siria nga botaka ubungo to affectable totally ngo to affectable lakini nga kiora abotani ko ba positive nderi okore buya igo ekeroro chingo botaka mboro mochi na abayiboli mbabwato botaka temango bunu umwana nae koranga mambi ngucho bukibole positive thought so that tujare go konya emochi onyare go change yeah. Alright umanchumuri Ndizi TV niko tuendete kusanga nere OMAE John uyo endete kutumanyia amange igoro ichinchira au turabe tukubwatira na anene mono ase usira chisemi na boyo kwirania okoboko gochia ase ensemo toruete ase kurendo umanchumuri Ndizi TV uchikunganchira tuende ase omochimoko oromo kekorende katurachikwirana ndogenda rusanga nere anene mono igoro yekirenga kyarero igoro ichinchira turabe tukwirania okoboko ase turuete ase gatopasa usuka ngwena tore ase ka gitari egetambe Ndizi TV ubwansu bw'umugusii ine kwabere gukuriye kimashini chingia echuratume kasemirimo yao bono lichi buli yao nalieli etuka ya Gusii Star Shop ebyo gotoka miyomo cyo Kisii nigo yakoletere kimashini chingia echo chikutume kasegeka aserigo lirigiya nigo bakone kimashini buna bono chitinga
chi electric motors, chi generator, air compressor, water pumps, chi battery, demolition breakers, submersible pumps, welding machines, chi machine chokosona, car wash machines, electric routers, diesel engines, lawn mowers, total tool and machineries, chi engine, egatia chi machine chinde chinyinge. Batalira seduka yabo imeyomo cho Kisii. Asebali nene kurutinsamu cha Kisii kogenda Kisumu. Azamagacho Gusii Plaza, ground floor, room number 6. Wigo, urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cho Kisii. Na voku ba kirisi mgwetara stinamba chabo. Gusii Star Shop. Nedu kore gene, asoko gule bintu bikutumeka sige kege tambe. Asiri gulidense. Ajereda. Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo buya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board eliyokurwa bokoreri yobwo sangu tangu kuna unarega kama elaptech Dynapath Laboratories. Itari itu munya turu kurida marwiri na malaria, kuri turu sukari, turu blood pressure, kupima turu kidneys, kupima turu liver function test zonzi laboratory. Nkuru barobokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis, gose oburwiri bwa mabere, arthritis, nayanda mange. Boigon korenka bale omubere bwensi, asamarwiri buna prostate cancer, asamange. Batalire imeyomo chobosongo, asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, A legacy of excellence. Esukuru yokwegelyo Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoreri ubya asebirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kichere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire nekiumbe kiliye gikurigera y'ubusera bwo Burundi bw'Kigali gia NTSA bwigo nkwegirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo Gusii asebali imeyo Kisii asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumu Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakeresimi umu manager Rocky Driving School. Ya Himani Traders and Distributors nige konye ebintu au bigotumeka ase chiskuru amone chiabisi ase rigoriria mobuko ebyo bakonya asenchira ya wholesale na boigo retail ngonya barechi calculator ebintu bigotumeka ase omuremo bw'esabu buna geometrical sets chirula egatie binde staplers ebitabu byogosoma na boigo ebyokorika chi dictionary chi files chi rim papers paints and modeling clay, chi tapes, chi manila papers, chi register chi aina au, chi notebook, chi kalamu, chi pencil egatie binde binke. Boigomba bwate chi stamp pads, net file chigotumeka ase chi abisi. Laboratory apparatus mbabwate buna chi microscope na boigo chemicals.
emepira nabo igo chinet chechigosori nchiraroro batarire aseduka yabo iyo gotoka mbarabarene chiabisi chia NHIF angine gataseni kya mabuta yechigari kya Rubis goseki kya manyekane tebu na Kobil asamanke nabo kubanyora wetraste namba 0722946444. We are Team Imani. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bweigoro bono nkwanchira barechi insurance kobwatia AAR GA Insurance Area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene neyo bonchoreria ya Shivling Supermarket nabo igo ebenki ya KCB. Babwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi naboko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Chumulia on Ndizi TV ngo kwali ni bene ase ntunda ya kabere ime yomoroberio bwensakia asitondete kusanga nere omwalimu OMAE John asitondete kumulekera amangana arengete chisemi chinchira torabe tukuirania okoboko ase toruete asitondete kusanga amange igoro yegati ya makongu chisemi chigwetera nabo igo aboro kigwa abaiboli aboro kiabo igo ase amatuko abwango iga asabere tebinga egati amangana abe kuirania chisemi maega nubutaka nabe gokorwa chinchira au igoro ye chinchira turabe tokorwa ase ubutaka nabe gokone kinga tobe tokwegendereria ase amagima itondo chenga asumtandao oito YouTube Haruni Birundi atenga watching live at Ndizi TV ensaki pongezi sana kwa mwalimu John OMAE kwa maono mazuri kuhusu elimu kwa ure pongezi na Haruni Birundu. Asante. All right wego mwanchumuri Ndizi TV na wakwenda usangana into wetera asumtandao oito Facebook Ndizi TV News Digital and semo ya YouTube Ndizi TV News na boigo wetera asumtandao www.ndizitv.net asotonyora chinsa emerongo ebere enainye amatuko atano nabere ye wiki asosangana into asenchira ya bena boigo wetera asena mtu SMS 0792192834 ase usangana into karengere kiao kiabene nawe kwene kinga twabere tugusira na asenchira ya muguchia asenchira eyendera tumaboli yao tumoboigo ebirengere byao ase mambi yabonoroche boigo Walter Rioba from Embakasi Nairobi niko ndani yomoroberio obwensakia emambi yarero yes omwalimu bona twabete kukwanira amange arengete chisemi azo tukwanira igoro yamakongu amangi abantu bagwete abego kwabere botomanyinga chincheranchiro umuntu arabe gakurwa asekerenge kemo uchia asekerengo kende ambare baragali kumanyanga
umwalimu OMAE John ere enka ruete nga kia renge naende nga nchera kie asa ruete abete ga kwene kinga obere ga wikirana aseke enka kwa ruete na kimwarenge. Well, ambia mono nche ni konkinere to botako bonene. Aseminto asabana bo mucyosito abana banyoka tata anyoka. Ninche weka na atwarete ribaga yo gusoma wetanie kiwange kiriya standard 7 isabana bonzi barenge 8 barenge moyo ninki obotaka na ndi go gusoma uko nasomete tata niganyirete okoba naringe umumurenje gweka ngakiyu akatema kanyira St. Mary's Mosocho mwagakorire bune head labora but nabokoranga strain njarengo kiagera provision nchiarengororo nyorene kerengo chikukura na akorete buya ekerenko anda secondary schools na chete day schools day schools yo goseri gukwaberanka dakini okoba nanjete chisemi aba minto ba amate ba minto ba nyanchete okoba nisa chinde baroche no mungaininde tarinza chinde no mungaini narenge school ekagera bagankonya konsomia ngaikiki wango na igete ande senga kie tumaito so yo muswati yo minto na rondo digerte gukura demta mora muswati yo minto my blood cousin alichukua chukumu akanyira school form 5 and 6 ekiagareki ekerena akoreta matemane form 4 ba minto bategereri na baruto bataroche 1979 EAC matemone gasarigete nki chilike chinga kiyo besanchi obotako boritu wakwana ekagera nagenda school 1918 kabera isiko mwakomogi mankore man karima chibando mama kwa ngone chibando echiro nkaira ne school 1981 St. Paul's Igonga naenda matema agasari kenga kiyo ekagera nkari 1982 nkare Chester matemo nkaira nanka. I want to thank the late Paul Peter Ogonyo ogerete ngaso high school Igonga lakini kena akoreta matemo menye tenka lakini inda Chester matemo you know ngo isomeri nje bwikabone private candidate abana bande bare school na aspect myaka 3 yaeli so abana bali barenge form 1 ekerende form 4 na twanyora ne 1982 to form 4 amu you see so that explains the pain nagendete through but because of that okobobo kongubo nkatwara oboremereri bugotaka gukora buya nende kenachi gukora maene niyo nabere the best candidate ngatangana kabisa ekagera umusubati umintore demita akanyira form 5 and 6 Kisii high school kurueli ngachabumba nkabekinde pakabona nachite kuritaya so nchenigo natemete ko kongereria korora mutwe na gwache semi gwetera ubutakuboria ngateba ubutakuboru mucyito mburi ukikobororo gweteranje naende bonige kere nkurigereria nyasaho nkonyire se kiwango kiane nanyarire ko osomia abandi abana bane naende umukibona nabokorekana umukiyo y'abantu mbaro naende ngwakere nyasaye byamu. All right anigo kwabete gugwetuma kigima na kwene kinga kwabeire gugwikirania okugani kwao asobogima naende totuchiti kurigeri maiga ndo chinga ensemo ya omaete bate banga njera teyoraire abantu ase ayo monyene utaraika njera kieye wikira bono iga ogendrete kurua obokonyi bose ogosira na kwirene okoboko ogujase orwete. Amen. So nchaki kabisa kire na korete school na nabere umwalimu natakita abantu basome injire ntangane natakita kokonya abantu no kuira abanafunzi abana bachinga chito alise nange kworo Kinyansi ngo high school natemete kuyo ngo chana rusi umwananka natabie diriba karuchi headmaster anyega mugakoyumya sana, God bless him, he's still alive. Mwana oyo momo serie
tigechi bese chiche ngora na rusi abaire as far as mosocho abadenka na bairo yani ukuira ni okoboko kyani ngonta itaba na basome kenange kad no tunga the same thing kenange kano the same thing okurusi abana ngaga naenda abayibuli abonye bakongwoje ndari gwato na marieta mbama itaba na rusi tinkanga bakonya now ekerna ikirenga kiebono yani bono ngaki nkaronga ngakinda akore community yete yabo matara kerse tumbu matara ngakira nyare gokonyeka tukabeka namo nabagaka nabari babwate birengererie biya tukarosiye tugikunga community based organization ekurukunga obomo wa bomatara etokunyoga OBB obomo bwa bomatara tukanyere through initiative yaba abaminto baroche gentekenekia tugachamo tukarechesta genteke social services eso obomo bwa bomatara okobo botako buna kwanira tuarosire genteke runge welfare ne sako bono bunangu kwanaiga the witwano twanyore certificate bono kwanza tore sako yeito esake yenyare gokonye community yeito go save na konyora chiloni enyare gokonya abana so eine nchire ye muna arochinga obotako bunga kitoko bosiria esa maonane let us form a community based organization in the community based organization toro sigendo gekurukwa esako na ndo to focus chisemi tonyare korora tonyore data abana chisemi bare batarasoma ndubwate secretariat sobo mugwa matara assistant secretary or in charge of data inakwana okubeka abana barenga bakolire barenga bataranyora gazi na kadhalika so eso obo mugwa matara OBB nkonyara tori kurigereria ime kabisa ngakie community yeteraba nyare gokonyeka mono kegime sako bune togocha ko iwe certificate mutinyo gocha tare 9 ndiri tunyare ko gokonya abantu ase sakeye tuarosi ripaka account bono nyona onyo gotagite goto join abo goto join besa njiri ko ba handled na ko bako kwa muntu tuigorete account chigwete rororo ndiri cha tuba accountable so ine nkire yemene ne kegima na nyari gokoraki kuiranirio kuboko kwana gukie community another way nchomo nyene abana abali nkora batayikwenyara I do pay fees nko ba support yande paka boniga mbaroro mbona Kisii National Polytechnic umwana naro chitenka akora biga aburi kararo umwana umuya nkamo support boni is a civil engineer na rugo tuwagajera nyore nkarero nyagajete nyumba that is one way kworokinga nabokorra okonye isokonyara nende bunya sa gukora kere bibilia ngo tebire nga ekero ogo so sparingly you get generously generosity ni gento gikurukungu kuiraniriri onye kunyasa ogo konyire buna nkonyire pakinga kiyi okoire gekekerengo geke kirusi geke generously kirani to the community akanero umwane fisi utaikunyara bekiro yo mosomi agende gochwache gikonya rosie kiombe buneke OBB bono kinyare gokonye community by the muna to kukwana gabono etubwate over 350 members in Bomatara now bonsi tutagete bajoini bagende OBB bagende sako ndiri batuchake go save by June this year tuchake kwa chiloni ichuro chento konye tiabangira nabagaka so that is one way in which I've seen the best way yoko konya abantu no kuba ikange na ende nene mono yo minto the best way ranyare enchirengi ya kabisora iraneri yoko boko hie community no kuba kind to the community no kuba very kind to the community no kuba mindful okuba jari ineni nchire yuka onyoro mungi na nchira agaria yore kirabwa terusiagaru wae buna inchentuge chiombe mugori takogenda isiko ikerebe ikwamwa ya mokonye being mindful inengi nchinge na indengi nchura irani yokoboko abana babakebono bagukina banyore bateneni takuiruka ngai no monenore nimbwate semi na somire na retire lakini encourage them bateneni batenga kimbia murabana ibeke kerango kiabo skuru mbiyere batege skuru nengia neregere tende kinde bono ekere ba koroko bakwanirego is a way ba ko encouraged
And that is one way also giving back to the community from the mindset. You make it a mindset abana banyara okora. So monokegima assist abana bakwenda chikuru nikubwate buna nakoli ninjo mwenyene akane fees esokonyara onyo mwana ka oseriwe especially abana chinyeroko buna nateba na abana bari very delicate ba assist bagende chikuru mbachi gusarika nyona abamura ba assist buno na assist yakabaisi bo engineer so that banyare gokonya a community. That is my way of looking at it. All right. Ensemo yekyombeke kino kyabo matara. Nchera ki orotinga bono kera chikone kinga kyabere kegosira chisemi. Well, ntubwate kiwango ke tubwate objective chito. Objective se OBB ntubwate vitengo bitatu. Development and basically academic development. Ine tubwata agenda number 1 is the development of the community. Tubwente koranga chi basari chiikira abana aba. Ambaro robare aba officials the tokoro kanga board members lakini bono tokoro committee members. Abande mbaro bare linked na basari provision. All right? So wetera barabo etoko make sure nga abana ba abari bare needy amarieta abachire. Ese OBB. Kutumia data na batebinga ntugwa mu secretary in charge of data. Oto abana barabate kunyara. Tua musike buna musikera file onsongo ori in charge ebintebyo. Ogende isa MCA n'abantu bande tuanyara korente basari sabana aba. So we are making sure nga abana baitu ba umatara mbalaki kugende school OBB esemu ya development. Yeah, very important. So we are ensuring that abana baitu banyori kibasari from the MCAs, from the MPs, and from the government. Na nento bwate data yito. Ekine kiwango tubuta gukora. Igento kende. Ekisemi etoko tebaiga. Ekero mwana akorire skuru. Ni ntu obo mubwa umatara. Na nento bwate data yo tokumurwanirira kogenda TVET institutions, kogenda universities, especially bono eto focus on TVET institutions. Ikia no kisemi kia obubundikire. So that abana abacha guikonya igoboni igento togenda to OBB no korigere ngiki abana baito baje gukonyeka ese TVET institutions ne chinsemo chinde chia cyobosemi egento kende so OBB ntobwende te koranga ki abangina una nago tebyo muchakano ekiara na bubare enguso ye family ngakito kuba konya bansenyore market ga Nyamataro. Ntorengereti ku approach the MP Mheshimiwa Kibagendi, which is a good gentleman by the way. He's very focused. Ntugwende ku approach our MCA banyare go torigere dikonyora baseti aside ya Nyamataro. Echire koba abangina baito baberororo babonye ibintu byabo ebakinie banyora matoleo yao banyare go konya abana babo. So this is one way to when to rigere to konya abantu baitu matara. Na ende through OBB engo tebya abantu batu baturigereti. Obo mubwa matara ne kiombe registered. But this nkibwate KRA pin. Nkire recognize by the serikali. Inko encourage abantu bonse bache ime tunyare go form egente ikyo. Ende tuarigere tiga buna into OBB. Eke toroche se sako bune. Into togo operate buna other circles. 1% per month. Ntonga buna biombe biri binde mo 20%, 10%. So eke rogo save, we look at your ability. Tuarigere nga kyo kunyara kwa ukole. Tuwa kwa eloni ya obuna wa saviri na endo kunyara kwa ukole. Na nento buate garantas. Besa yo monto tiri kuchikosira. Besa yo oyo mintore in OBB tiri kuchikosira. So nkwe ni kare chabanto bonsi. Bache OBB ndiri tunyare ko move bumatara kuchimotu. Na toge endamo. To siri ubotaka ubotokunya kolera. Yeah, that is my aim. Kiare nchi neto botaka. Nindo chinga kibo u affect ichi nyomba. Na abana nke batari ko soma. So tuchako eke ombebune eke to chama buno mutuo yomo. Na ntoge endamo buna abo matara. Igente kibotaka ntunyare guki ntogo siri buti lakini nto reduce.
Alright. Aha, chinchira ne chinga abantu barabakwirania okoboko ase bakorwa. Bono mbose mikyura ruo ane mono gochiasa abantu bande abantu mbarokonyoranga bamya mukiria maiso baramukiri babira koranga obuya gwitise mimboro obuyamboro byo bubokorosia ebintu bostote banga ebyombe bunebi erinde konekinga ngosira natore ase tokorwa. Well, ebiyombe nebia. Ogento ngotebia abantu neke abaminto banyori gosoma na ende baroriro oburabu. Number 1, ntoba selfish. Ekento kiyo tusumbuete n'obonje. Tutati bana ba muntu ndo basoma. Tutagiti bana ba muntu. Yani tutagiti. Aibono tetinka yawo yukanero. Nyona abana bawo nabwa kotagite balikwe. Waliko umwana pakisaka nyomete guchye. One community kwa obonche wagerire tutari kogenderera abaminto batotegerete bono mambie sakia nibona inko batebiga ekere tu atigire obonche community negenderera ekere gwasomiri umwana bwo muntu gwa supportiri umwana bwo muntu gwa supported the whole community taringa na umwana uri gwakonye nyumberi kero umwana uri nagende ko kokonya inkingo kwanerego abarai baito nende over high ranking in society yeito constituency level okonyora ni garo umurai lakini tataiti kokonya abana be constituency kubanyora kigasi kikire obvious in the county andu bwati kigasi for example lakini kwanyora umurai omanyite ngegasi enero tago konya abana akini ogenda kokonya umuntu isiko boro nkina ngo kusorora tantu miyerieteri abarai baito ekere mubwata an opportunity libaga yokurika ese county yiti ya Gusii inchwe community yeino piki abana kurwa ekere wa pikiri abana ku chinsemo ao ne community yokokonya kera mambi abana aba mbaje bakonya n'inda abande lakini ekere utari ko bakonya na ende mbari qualified gokonywa iko niko kunya korento musunte se community yo obonje tutige nje nkweni courage abagusini bayito baminto mu Gusii obonje bwato kwitire ayirayo tageto soma yabweka somi nayo tageta enka yao etokiguyoka so what community yakini tarakina ikine gente nkweni kare number 2 nkweni courage abantu bayita bari bamaite kisemi bachamo banyare korente gintu gikuruke biyombe ao bikorenta kibesa bikorenta yani bikorenta mapato iranyare gokonye family aniki family ao ekiagereke to kuwaki aina isolation ngekero kuwaki ayewika kero koregasi ayewika terikunyarikana nyone baba danga 2 hands are better than one. So ekero mugo chamo mubwate like mind munabagusii n'abaguzi n'abantu bare babwate yani bare ndode n'ekisemi n'abantu babwate kisemi kinyinge mono baguzi baminto n'abantu abangaini sana lakini gento gitu sareti gyoka n'obonje so tigango to chamo ekero bwate semiye nyerente se community ekonye community kuna nago tebye semi tu bwate tukarosige tugunga OBB na inde gento bune semi mbwate bono nkoanza tore skuru kurukunga peak status inje yoko konya abana peak status ine skuru to kwaza mei ekwanza ari nyaburu ga skuru mato mu kinoro umuchi yitu anyutani ribono mei obe skuru esena amenyete so why this place nabeko konya abana baby care VBB tunyare kuguru abana to barente up inyenje bwenete in the community you know with me I feel abana baito tunyare ko barenta up ine enchirengia na bago grow buya kubwa kubatira kisimi ngana cyabari mu babo lakini obe nabo from baby care BB1 obaye maono mazuri abana babo kinabuya ine nchirando kiranyare kokonya abantu ngote yanga tutiko bonje to chamo to formu ebiyombe bigo konya kibesa ndi tunyare gushaka gusiri ubutaka Gusii yeito.
All right. Ndochebo igo presenter Malsera utemanga good morning tuned in mpaka tamati. Education is the key to success. Na abange wanaito tubuatia ase emambi iya bono iga anmono ime jomoroberio obwensa kia ha bono tiana kubolia chinchera nechi nyinge choko bachukwirania okoboko ase okorua nchera kiecho muntu araga konekinga oberega kwirania okoboko asa okorua. Well, chinchira ne chinyingi ayebu no monyene as an individual to chakira abana aba bakore school onye bakonyirwe unenje na akonyetu ngakore school inginche yemo ende nkonyerera ultimately sinkonyerera barebo igento kekurukungu koirwa frontier work nabo ukoirwa okonye kworokinga ngwa akonyetwe nabo kogenda for example onye koro mushiriki we kanisa gite you can go to church okwende kanisa wakonya mambye enko ora masabo nende wakonya go clean kanisa iyo wapange bintu lakini tari okwakan frontier work. All right, injire giving back to community injire yemo onye go kwinyara ayasa an individual ayibuno yomo no buate ebande etaneti omutoriro mumino no muntu narao oromutaka nego takai mono komwa omutoriro yomo teko gotakai karwe gente kuchi soyonde ine renchire nyasata ebete nyone bibilia give it's the power ni out of the book of Acts out of nga inge ore blessed mwekere okoraki okoro kubwekere okoegwa. All right, so as an individual provide karwe again to kende nkorora ebintu mbirororo okonyoro muntu for example ekinegento na ndengeretinga inchibuno monyene bono for example kwanyorenga no bwate chinchira nse kindi kwa kuimenyiri buya kwanyora nse kindi chianga nchiro uchitari of use ito chiyanje tibono nkiketagero tachibeka mo chiklinio chiyake basyo beke box ogenda oge kanisa giving back abantu mbaro balageti yanga boniga karu yange yao. Another thing na inkorora ayebuna omurai bono o yo kolide gasi na ndori kire tuarure sabana babake ayori kire ngakia inkunyari kana ofo me group yao yogo konya abante community abari batari kunyara ama ene piti yango tebio yo minto emechinere una to kwanaiga ekine tenyorene kebarage ase kebareta iyo ese bakogenda kebareta iyo njeni nkine te kabire iyo ya so ngakiye nkunyare kana ki group ne kito format OBB togende torigererie mechieri ere poor of the poor nyono kwaje no nyecho yo kumuchi yo na bego toa nyasaye na bago to seseni kini njere yo give back to community. So through this formation yebintu buna obo mubwa matara na community na organization chinde abara ibare mabune inde basomete na obaho cyagwa identify emechi ebwate obokongugete banyare konya ngora ese ngora emechi ebwate obutaka bwendagera banyare kuibeka amo babeka nyone meterire tatene tano bayirira babakonya iki ni kinjira kingiya sana anene mono na inde bayogo semeri bandaba bare batabwati kunyara mono bayogo semeri ngakiyoko cyaka genda bakwanere kera bantumbare oyo minto ba lose hope and the worst thing ingente kebe kabisa nekero monta lose hope na bakora kende gions ekebe baogo semeri kere kwa ira abantu go semeria abantu abamba tuare a reason why they should live for another day iningire yende nkoranga giving back to go to markets and try to identify ebintu biranyare go konya a community kwarore ekere kwarore ebintu bunebyo inchube ka abantu amo tebya abantu gari kokoni echanga yendo beka matundari yenda beka chinyanyeki igente kinge kokonya iko kwaira abantu esemi barurese
boiko bibe bio korosia maruna gusaria abantu so ebintu bunebi among other things na bigo konya kende kere kwaro ri abantu abamba mba bwato bolemeru ayebu no ri bwate semi muna bone kiombe kia OBB korege ntuge korukunga fundraising organize ki funds drive eso ko konya abana yeah okora umwana gitinara umungaini mu kigete nga kitoko mukonye tagwene ndigutigara njira tebi abantu nchengo kune nyerebe mukore nebe private fundraise mwarisire fees mwakonyire umwana gite that is giving back to community involve the area MP the area MCA bunayo manyete muchiro office motebi gente kenkerega so tadiba manyenga e community neta getoko konya kolega abana baitu banyare gukina gente keneno yo mintongo kotebia tutabu atie semi se community education iko kirigente geko why am I saying that my take thought of education is different from literacy literacy no knowledge iri kwanyolire endo otagete konyora buire but to be educated no we apply knowledge in society. I bono kwa very educated in jenaye. You must apply knowledge to society. Intekeri kwa somete knowledge kwa the Bible from learning institutions. Now nyebeke amo onye apply in society is the application. So that you to are functional literacy. Okonya bantu bao muna kuora getiwe. So konyore semi na endo kira ebwe gatori konya korera igotora give back to community. Nyenyore nye igorera chinchira kiranyare gwikira abantu encouragement assisting school fees forming groups like OBB starting small schools like peak status school tokorosia so that now chisemi chikwa yetu chinyare korokana na ndekera abantu bakoroenga no nyare ko konye binte kuruga ama NP nyoena na bakonyora no sikire in community ngumuntu yenye oro kwine tobokongu ama ene naruchi mbuje kiborogo konye community na inda abantu mbanyare kubwatire sayo ri wakonyire abantu mbanyare gukora example kiao nderi abantu banyare gokonya na batigo bonje in the community. Yes, abantu batige obonche ase bakurwa ndoche boigo yuni yule moja atebanga nandrete kubwatia omoroberio yo asenchera yobo ikiranu bono iga atwabeto kwanira igoro yechinchera ao chokwene kinga atwabeto usira abantu anemono ase tokorwa na boigo twabeto kwanira obuyaboro na boigo chinchera bono ndobwate omwana okiniro botaka oranyolenga ngina obeteka como somi bieka ondete yo musirete kuruso wega kinerete ondete yo obeteka como sira osembaro bakinerete ase amariaro bagakini gubiyambaro chiboko ngubonde bwonsi bono basinyirenga inki asikibono mbwendrete osemi obusigo sira abantu bono zebyango asikimonta bwendrete kwirni okoboko maybe mbaro koranga mbararwa Buna na tema it all starts the antevega it is what it is back to the Bible ese ose mikwenya sae ntoro kiri genje kunga generosity kindness mercy yeah ebintebiyo yo minto onye kubisomi gwekeroro umwana omoke kuri nyumba starts from nyumba ekero gukina buna nago tebiri abwa tangani ni gukina kuimanyeta yebweka lakini ekero kiri kuri nyumba nga ekero gukina neringana rya Nyasaye na ndokora abantu bamino nga mugwekaine murabamo ori face ya Nyasaye oko konya kuwocha automatic. So I'm encouraging parents bantegerete na abali bago konya. First of all, bekerari ngara nya saisa wana batogo somi. Togo konya. Very important. Without the word of God, you are hollow, you are nothing. So abana banabuku bakinia, lakini nyemba maeti nga Yesu ni Bwana. Na Yesu anaweza.
na bagukina atamayitie gentekyo bono irigerere bweka ta kunyara koena nabantu bono bonjo bono kigingo goteibo gocha igwe gento kwabone kiringa ki inkige kogera inkikirare why is it inga kie kunyare kana ngabana abanyare koru okero korwa nigo goseseniwa tiga pamanyewo ekero korwa nigo goseseniwa number 2 ekero kwarure nigo konyoranga nigo bwato umusaso kubibirengereri na ninje na akonyire umusaso kubibirengereri yani psychological satisfaction na ninje na akonyire na yuri umuntu ekero korwa kwenda gukigaria timaiti busimu montegere tobuya ekero kuru igento nene gwakirune enkoro ya yonsi umusaso kubibirengereri n'uroko besore nendo konyoranga nigo igwete buya ekiara nyarebe nere ngocyare gokonyeka ekena kik abayiburi baito bagwente go train abana abarito gokonya kuri nyumba bosaba libaito yeah. All right, igo babonete bamanyenga ekero kurwa nigo senigwa ando chebo igo daktari Mugambi Moinani oyore omworokia ase university ya Catholic University ebo igo nigaendera tukobwatia omoroberi oyo ase ime yomoroberi bwensakia abirate banga good conversation, quite enlightening. Bravo. Tenga obega toto ekongole aibo igo umuraria oyo mokurwa ase county Nyamira ase amadieta okiro nigare mzee wa kazi bo igondo chingana ndrete kubwatia omoroberio bwensakia emambia yabono igate banga nere noare ime yomoroberio bwensakia stogende kusanga nere omworokia John OMAE oyore okabere omworokia orasomere skuru au na boyigo college na boyigo skuru cyo bundi sego kirabono iga abera wikira sense motebanga na inche tikangeranie okoboko ase inkorua ase ngencho nebwendretenga onde bwensi oberega usuka kurua sekerenge kemo uchia ase ekerengo kende obeire gagosira abantu bande bono mate umuchando norogocha over mono ekero ogosira omworokia kurende oikirase oika onchureria bose tarigo chiokoromokia abana mbali babiri bagosomiwa barabataka babwate mbaka abantu bako basomi kurende oikirase nga mbali gokoromoki bachiokora chigosori engane yomaete no eno uri ogosira nkoberege kumuito moyo nchera kiturabe togokonya omuntu ngabuno maybe gwakonyira omwana oikirase tataikwirania okoboko bose oikirase na obere gagotwara chimbo chinde chitari chingia njera kiye engane nemwenete goitomokia bose njera kietora betokora engane ngabune. Okay, abana nabora atware omoyo bwo konya abana naenda maene pio konyu umwana yo pakomwerio lakini egento tarakora abuga tikabere kurusibe sia ko mokonya lioka kumwakanire fees otari ko monitor gento nga monitoring of character otari ko kubwatia amakoraye abuyesare naboko nyoro umwana oyo ametumbukiza ese kampani embe number 2 boso osoire gento nga peer pressure yani ibintu biri akora abandi bakora obaranga na birebia kwanyoranga kwa mokonyire lakini wikirenga kinyona yo kwa mokonye tari gukorigereri so egento nke tokoronga character molding ekero gokonya umwana osogo konyo nde bwensi boigo mokonye kumukwanira SSM ya etabia amakora yekisemi kiaye kibiwatika na makoraye ekiare gento togotanga ki naboko millions omuntu lakini yitora muchenchi character muntu yitora mokonye so bugima bwaye so ayeyo kunyara komokonya mu moldi character mubeka anye so tati okonyo kuri kwao ngo gikoba busa because yemu yo okonya kwao ne ringa kigo chenchi community na ndachi guikonya so to sari kibese kiao to sari chinguru kiao ogokonya umuntu utari ko baange umuchinchi birengereri ni character kuelekeza njia za Mungu na ndebona nago tebyo yo minto
ekero omwana omworogetia mang'ana Nyasaye. I have the experience. Kiara niyanchete Nyasaye nintoregete. Okonyara ng'omwana oyo nigakwancha ebintu ebiya naenda akoba omoitongo. Kindness. So koira nene kogenda deeper into your question neringa ki abana batogokonya baika bachenjia nintu tokoiboria batogokonya nkobabwati tori nkobabwati totomanye ki bagokora ali ese bari skuru company yabonereri ali ese bari skuru ngakiaho kora kisemi kiaye performance yenereri ali skuru ingonango bagotara komo kiare gentonkero togoteba iga tinkoborie character yao nigonkora abantu mogora ki togotana barabo iyo ke ukora kingonji nimutara na baibi to unkani ngaturi muibi ngaki ugotara komo onye ugotana abantu abasariku it's automatic. So again taking to went to kibwatereri sabana bari baukina na ende togokonya nderi chinguru chito no gokonya gwitu nkoba bosa. All right. Tuende kusanga nere omorkia jono mai as tuende kumurikira amangana aringete chisemina boigo chinchira au turachikoirania okoboko ase tokurwa singe nchondo chinga ebiro byabiri bikomnyoka kegima na mange twaligeti kusanga emambi ya bono iga kurinde bono ase nchode ebiro byabiri komnyoka bono najiko kwali bagali yao lyabene obegukwanira obegukuruka ngeri kyao kyomwelio igoro echisemina boigo kurania okoboko ase abantu bakurwa naboigo nabokurwa naboigo obosemi bwago chiasa baibuli aboroke naboigo abalia abakoba abakorokererigwa biamono egentekenene na ingukwana eso gukorera ayabuno moibori ayabuno rio kinire okonyire gentunko gosaba yo minto twara honesty eso koregasi yao integrity tumaitenga kitwanye bekeke gusibu ya kabisa yani kero koregasi otari korigererigwo otari kubwatigwa okorege ento boronge na ndike guisane itingo korore buya eine ringi nchingia ikiagerege gwakorire igo abantu abange mbakubwatie nende mbanyare kubwati chimbaratero chiao into the role modeling abaiboli abana baitu nyomba tigatobanje twensi ntwanje tabana baitu lakini tigatobe strict especially mitandao okonyoro mwana gocha nyomba orure sukuru nesimio ko mwereri esimi yo mwana esa kuigora YouTube nebinta kuyoroki nebintu bitamokonye ngakia inkonyare kana omwana oyo omworokie enchira yo goikonya gochimoteso kumanye gasi nyomba ne gasi gocha kumokonya ama ene pio yo mindo abana mbara nyomba paka bono bakine nyone chinyeruka kira above 18 atakorugero bukima ninki it goes back to the parent mbaboro getibia so tigatworokia abana baito chinchira chingia cyogukina buya instead tokuba tigera kisimi kibabari mu babo esa bari mu baito aba bagendere tokworokia ngo bakira buya mono for the teachers who are watching us kamuranje teaching tigebe ekerangerio a call tebanga ninchiro konyora kibesa ikerebe nchiro konyora kibesa umwana utuchareti umwana na eta ninki tingo nyoro musaron so buati abana kena nge kyoge girls for example omwana narenge orenge ko perform very poorly omuiburi yakanye kiraga omwana oyini gona mubwate cyemore mubwege songo nkworokia paka kanyore si omuiburi oya kumeti ngaki umwana yaruchi D- pakesi buati abana it's a call anda bari mu baito abana mbabwate character kiri chimbe abayibori baito abayibori babo batamanyeti aibu no mwari mu skuru rangiri umuibori kwana nere igoro yo mwana omukonye umwana eri yakine karo umuronge abagambi baito kamuranje ekere mubwate the opportunity konye community yetu ya Gusii ebiyombe buneke na tuafomu obomo bwa matara inchwe tobe kime tuamo ngakitogo konye community tagu ya tanana
Eketwa gocheri muno mugambi tokonye bune para gete korosigwa ebwente korosigwa echi budget bono tuwa economic strain ese budget lakini tema buno konyaro morayo minto MCA MP bonsi pi tema ngakitoko nyatura road infrastructure in the community ekere buni niyenga iga yo minto omwana kero komosomie omubekire nyombe bwate gesunte na endo beko yogo somyo bekiro yo bwate light ngora asome buya oyo bwato borabo oborabu nkogera boro obongo bwasasoka bwakora buya egesunte igekorenta okuiranana inferiority complex abantu bakora buya so in short natebanga abarayi baito toikange tokore gasiamo n'abantu n'abari mu retire bunanche form a group. Keep yourself busy about minto. Don't sing a quality we guys ya no we can answer no was omenga set. No, no we kei mono. Na bomo form a group, una into one to form a group, a kurukunga Kisii National Polytechnic Self-Help Group, a welfare. About once by retire principles, now everybody Kisii National Polytechnic. To what a very powerful welfare. To go tarirana, to ena maono, to agenda is go to atara, we encourage each other and to develop. About retire, please don't be lazy about your retirement. Retirement does not mean being tired. You can still, it's a movement from one phase of life to another. So that onyarego kolega asibuya agwesore inche na retire lakini ochebuone okonyora na onde chibuti ngo kolega asi seriously ko supervise abakolega asi na go supervise ebintu binde nderi ebese toke na irani okoboko to the community kera abana mbara batekonyara mwana woje tumbwati gentugete kwa rama abere nkoreri ya Kristo kwa mokonya lakini ntebi kwa retire nugo ikaranse tari ogonye tora interview ndagera osomenga seti ngo gwakonyera abantu turakonya abantu so ningo saba mishu kabisa abantu baito gatwanje Yesu Kristo because is the basis, is the foundation of our generosity to community eketwanje tenende twanje te Yesu tingo tayango tore keke that is a long topic lakini ekerbuanje te Kristo andoro mu Kristo ogo profesi Kristo kamuranje gente kinkinyare go konya kiororo bien koro yao onyare kuirani to society. Thank you so much. Ambia mono omorokia OMAE Jona suikirana ime studio Ndizi TV asto betu kusanga amange anemono ayo alingete chisemi teba engakia yo mwali wikirana gaiga ntukwariganeti ama tuko onze bwe totalera ime Ndizi TV tuweto kondra kusanga nabo igo semia egesa ku Gusii aseigo. Ambia mono aso wikirana ime Ndizi TV na kwali nibene naende twagusabirenga gendera gusira aso abantu so korwa so manju bune Ndizi TV ni otabe gusanga no morokia OMAE John ngwega gusanga na into chinchera au setora beto kwena kinga tobe tukubwatira na abuna egesa kumusi anemono sokuru na kwena kinga sokorwa toeba sokuru manju bune Ndizi TV abo no wikira omwelio obwo moroberi gwensa kimambia bono kolene ko benkobera nilimbia mono abo tobe tukubwatira na chinsa korwa kiete anemono Frida Kirubo oyolenge asenseme na bwo koruri bagali abene asomogeni wikira na ime studio video tubeto kusangane na boigo Abigael Nyanchama oyone kinga chibichichi boigo na Mario gabera wikira senchira yobo wikira no so monchu Ndizi TV na batabikeire obuligelo byemya Ndizi TV na bubwanzu mugusi yandra gotengera singencho ntokubekerete emeroberio yokogo kiago semi na boigo kumanyia ayagendra che ime yense yaicho ya Kenya anemono ase orogongo rwa Gusii. Ndizi TV, ubwanzu bw'omu Gusii.